Hola, mi YouTube, soy Abro Barca, pero que no están inscritos, se suscriban, denle like, compartan y comenten este video. Hoy vamos a tratar de hacer cómo hacer slime con plasticola blanca, cola blanca, perfume, colorante y alimento con bolas. Agua con bora o borato de sodio, se consigue en la farmacia solamente. Y bueno, hoy tengo una amiga especial que ella es Ana Luz. Hola, esta es Ana, yo soy Abru y vamos a empezar a hacer slime, las dos. Yo estaba haciendo, vamos a ver, que todavía no nos puedo separar la mano porque pero igual está muy duro. Sí, porque estábamos en el video y se nos cortaban, no tenía suficiente distancia, es lo que hice yo. Bueno, hago un pequeño corte y va. Ya puse colorante acá. Bueno, entonces, entonces dame este bol. No, mira, ya sé. ¿Vas a hacer? Este es tu slime. ¡Oh, qué corte! Salite, cosa de mierda. Bueno, no se corta, dale, toma. Poneme borax. Borax. Es borax, chicos. Ahí está. Para despegarme. Ay, va tardando ya. Ay, no sé todo. No ¿La importa. abrí? Bueno, sí, porque así tardamos. Mira, a ver, mira las mías. No importa, sí, yo también. Y ponemos la cicola. Aguanta. Yo no voy a poner mucho esta vez. Bueno, pero yo sí. Arre. Bueno, me Ay, quitaste Hacerlo con un cosito hoy. Le voy a poner colorante alimenticio. Esto es agua con perfume y un poquito de detergente.